Bicher vun der Bibel an enger Minutt, D'Buch Levitikus. Wéi kann een d'Buch Levitikus gutt zesummefaassen? U sech esou, Vill Reegelen, vill Geboter, Gott erkläert dem Vollek Israel jo wéi se sech behuele sollen. Dat kléngt als éischt relativ deprimant, well dat heescht Gott ass esou wéi e Riichter deen nëmme Reegelen huet an an esou weider. Mee et si gutt Reegelen, Reegelen déi do si fir datt d'Vollek Israel e gutt Liewen huet. An an deem Buch Levitikus gëtt och vill iwwer siwe Fester geschwat, d'Passafest, d'Fest vun den ungesäuerten Brote, d'Erstlingsgarbe an esou weider. Dat heescht, et ass och e Buch, wou et ëm Fester geet a Gott ass e Gott, dee wëll feiere mat sengem Vollek Israel. An déi Fester weisen drop hin, datt et net d'Reegele sinn, déi d'Vollek errette vun hire Sënnen a vun hire Feeler, mee Gott selwer. An dofir ass d'Buch Levitikus net e schwéiert Buch vu Gesetzer, mee e Buch, wat eis dorop hiweist, dass Gott helleg ass an dass en de Mënsch gären huet.